Ia gitalgipa video-ona sakantiko rimchaksoa. Ia video-o anga na·simangna, ia na·simang photo-ko nikna gita man·enga. Maikai background-ko change ka·gen, iani gimin anga na·simangna bang·gija uiatna gita am·enga. Na·simang iano nikna gita man·enga. Na·simang biap namgijarango ba biap nitogija background-rang ong·genchim ong·ode, na·simang maikai change ka·gen, na·simang iano nikna gita man·engamo. Iarangko maikai change ka·gen, aro ia nokrang donga, iarangko maikai change ka·genmo. Nang·ni background nitoja ong·ode, na·a photo select ka·omaba nitoe nikjamo. Uni gimin maikai background-kora change ka·na gita nanga. Iako maikai change ka·na gita man·gen, an·ching da·o joljol niangskana. Skanggipa na·simang mingsa application-ko na·simang download ka·na nanggen. Ian ong·a PhotoRoom. Na·simang nikna gita man·enga iano. Na·simang iako download ka·bo. Anga iako open ka·atenga. Iako open ka·ani ja·mano na·simangna indake page ong·katgen. Na·simang ia ka·mao nikna gita man·enga. Start from photo, na·simang iano click ka·bo. Click ka·emingna na·simang maidakgipa photo-ko background change ka·na gita am·enga, na·simang uko select ka·na gita nanggenmo. Select ka·ataibo nang·ni background change ka·na am·enggipa photo-ko. Scanning ong·gen, iao scan ka·enga. Uni ja·mano background scan ong·ahamo. Na·simang iakon click ka·taibo, changsatai. Click ka·ani ja·mano na·simang da·o nikna gita man·aha, background change ong·ahamo. Na·simang iano na·simangni background nitogijagipako remove ka·galahamo. Da·ode na·simang iako maidake edit ka·gen. Na·simang ia ka·mao nikna gita man·enga iano. Background, na·simang iano click ka·atbo. Click ka·atani ja·mano iano changsatai click ka·taibo. Replace, na·simang iano click ka·bo. Uni ja·mano na·simang iano dingtang dingtang background-rangkoba iano change ka·na gita man·genmo. Ian dake na·simang change ka·na gita man·gen. Indiba na·simang dingtangmancha download ka·gimin ong·ja ong·ode na·simangni photo donggenchim ong·ode, iano na·simang nikna gita man·enga, My Photos, na·simang iano click ka·ataibo. Click ka·emingna na·simang maidakgipa background-rangko donna gita am·enga aro maidakgipa background-rangko na·simang download ka·e dona, uko na·simang select ka·bo. Ian dake na·simang background-rangko change ka·na gita man·genmo. Na·simang iarangko maidakgipa biapo donna gita am·enga. Ian dake na·simang donemingna background-ko change ka·na gita man·genmo. Da·ode na·simang nikna gita man·aha. Iano adjust ka·anirang bang·a, na·simang adjust ka·na gita man·gen. Ian dake na·simang background-rangko nitoe change ka·na gita man·gen. Uni ja·mano na·simang change ka·manahaode, ia kosako nikna gita man·enga. Iano click ka·ataibo. Uni ja·mano na·simang ka·mao nikna gita man·enga. Save to gallery, iano save ka·e donataibohamo. Da·ode save ong·aha, na·simangni background change ong·ahamo. Da·o anga na·simangna mesokatgen. Ia na·simang nikna gita man·enga. Da·ode na·simang ian dake background-ko change ka·na gita man·genmo. Ia nitoe nikaha. Da·si matchurang donga aro nokrang dongachim, da·ode mamungko nikjahamo. Ian dake na·simang background-rangko change ka·e photo-rangko jakkalna gita man·gen. De, iakosan na·simangna bang·gija uiataia.